Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisoq nassuiaartoqqullugu Inatsisartunit ullumi aggersarneqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup danskit aviisiini Politikenimi apersorneqarnermini oqaatigisimasai ilaatigut pillugit nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiit aggersarneqarpoq. Vittus Qujaukitsoq Inatsisartoqarfimmut aggersarneqarpoq. Matupparnaaqqasup igalaavatigut ataatsimiittarfissap matua takoqatarneqarsinnaavoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq nalunaaqutaq 12.15 qaangilaarnerani nassuiaajartorluni iserpoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Ane Hansen qaaqqusisuuvoq. Ataatsimiinnginnermilu ima KNR-imut oqarpoq. Siorasaaruni taanna USA nunatsinninngaanniit alisinneqarumaartoq. Taakkua ila imaannaanngitsorujussuartut isigalugit nassuiaateqarnissaa kissaatiginikuuara Inatsisartut ilisimatinneqarnikuunnginnatta naalakkersuisut taamatut oqariartuuteqalersut avammut uagusinnerluta. Isumasioqatigiittoqareermat Vittus Qujaukitsup nassuiaatai tusaatissatut tigugitsik allamilli oqaaseqarusunnani nunanullu allanut naalakkersuisup oqaaseqarnissaa utaqqiniarlugu Ane Hansen nassuiaavoq. Ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Justus Hansenip isumasioqatigiinnginnermi KNR-imut ima oqarpoq. Den her måde, han kom ud med de her udtalelser omkring både rigsfællesskabet og Naalagaaffeqatigiinneq pillugu USA-lu Pituffimmiit aniseriartarsinnaaneranik oqaaseqarnera aalassaatigaara. Isumasioqatigiittoqareermalli ataatsimiititaliami ilaasortatut nipangiussisussaatitaanini ataqqillugu isumasioqatigiinnermi suut eqqartorneqarsimanersut eqqartorusunnagit oqarpoq. Radioavisimulli ima oqarluni. Oqaatigisinnaasatuara tassaavoq naammagisimaarinnginnama. Nunanut allanut naalakkersuisoq Inatsisartoqarfimmi ataatsimeereerami nalunaaqutaq marlup qeqqalersorlu ingerlavoq. Isumasioqatigiittoqareermat nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq apersorusukkaluarparput. Naalakkersuisulli aatsaat nassuiaaffigerunigit naalakkersuisullu ataatsimeereerpata oqaaseqarsinnaalluni Vittus Qujaukitsoq atorfilittani aqqutigalugit ilisimatitsivoq. Naalakkersuisulli siulittaasuat Kim Kielsen maanngaanniit ullumi apersorparput. Nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup naalakkersuisooqatigiit isumasioqatigeeqqaannagit sakkortuumik isornartorsiuilluni avammut nalunaaruteqarnera qanoq kinguneqassanersoq aperigatsinni ima akivoq. Uani massakkut naalakkersuisut nassuiaateqartussaassooq Vittus oqaaseqarnermut tunngatillugu, taamaammat taakkua utaqqimaarujussuakka. Suli nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuunissaanut tatigiviuk? Aap. Nunanut allanut siunissami suleqatigisinnaasatsinnik taamanna perorsarsimarpalaartumik oqaluttoqartarnissaa naliliisartup pingasunngormat ilaatigut nalilerpaa. Perorsarsimarpalaartumik nipeqassagutta qanoq iliussaagut? Tassa uani soorunami Vittus tassani oqariartuutigisimasai allatigullu nalilersortissaassavagut. Aamma sooq taamatut oqariartuuteqarsimanera kingumut aamma qiviarneqartariaqarpoq. Ila tunngaveqarsimavoq suut taamatut oqariartuuteqarnersoq. Qallunaat naalakkersuisui uani oqariartuutigerusuppara tusagassiuutitigut aqqutigalugit assigiinngitsunik nalunaarfigisarsimavaatigut. Taanna suleqatigiinneq anersaavaniinngilaq. Taamaammat taanna periuseq aamma allanngortinneqartariaqarpoq. Aamma nunanut allanut naalakkersuisut tamanna aqqusaartarsimagunik taamaammat periarfissarit assigiinngitsut misilittarilerullugit naggataatigut taamatut qisuariaateqarsimasoq. Danskit naalakkersuisui aamma eqqarsaatigalugit perorsarsimarpalaartumik oqaloqatigiissinnaassagutta qanoq iliuuseqaqataaniarput? Uani kingumut qiviaannassavagut massakkut suliarpassuit naalakkersuisut arlallit oqaloqatigisarpagut ajornanngiussamik. Suliassat ataasiakkaanut tunngatillugu taakkua qanittut pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaanerat tassaniippoq. Taanna aqqutissaavoq soorlu Kangilinngiu eqqarsaatersuutigissagitsigu 13-imili saliinissamut tunngatillugu suliat eqqartorneqaqattaarput. Taava piffissap qanittup ingerlaneranni tusaleriallarparpunngooq sakkutooqarfittut peqqumaataasivittut ammaqqinniarpaat. Taanna tusagassiit aqqutigalugit tassa tusassallugu tulluanngilaq. Politikkikkut naliliisartut uterfigeqqeriarutsigu ilaatigut aamma nalilerpaa tusiapittumik politikerit ingerlasut, naalakkersuisooqatigiit ingerlasut. Ilumut tusiapittoqarpa? Uani apeqqutaassaaq taava kina naliliisoq. Aamma uani naliliisartut aamma nalilersorsinnaavugut. Soorunami naalakkersuisooqatigiit ilaatigut suliassanik assigiinngitsunik pitsaanerusumik ingerlasinnaapput. Naalakkersuisooqatigiit ukua massakkut ivertinneqartut sivikitsoorukasumik massakkut issiapput. Allorissaarnissaannut tunngatillugu aamma aqqutissaq nassaarisissaassavaat. Kisianni oqarusuppunga allorissaarput tusiapitseqanngilaq, siunnerfik ataasiuvoq Kalaallit Nunaat ajunnginnerusumik atugaqarnissaa. Tamatta oqartussaaqataanerani arlaannik innarliinngilaq Vittu, naalakkersuisooqatigiit isumasioqqaarnagit taamanna oqariartoqarami. Uani tamatta oqartussaaqataanerani periutsit allallu atorneqartarsinnaapput assigiinngitsutigut. Taamaammat tamatta oqartussaaqataanerat aamma nereqqittaralugu aamma kiffaanngissuseqarpoq aamma qanoq oqaaseqassalluni. Kisianni aamma akisussaaffigissavat taava oqariartuutigisani. Taanna tamatta oqartussaaqataaneraniippoq. Taavalu aatsitassarsiornissamut Citronen Fjordimi, tassa nunatta avannaarsuani uani, aatsitassarsiornissaq piviusunngoraluttualerpoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup Aaron Bachip zinkimik aqerlumillu aatsitassarsiornissaanut akuersissut Aaron Bachimiit aatsitassanullu naalakkersuisumiit ualimut atsioqatigiissutigineqarput. Atsioqatigiittoqarmat persuarsiortut assini takuneqarsinnaavoq. Aatsitassarsioqatigiimmi qinnuteqaamminnik naalakkersuisunut septembarimi tunniussisut aallartinnissaat qanilliallappoq. Zinkimik sivikinnerpaamik ukiuni 30-ni piiaasoqassaaq, sapinngisamillu nunatsinneersunik sulisoqarnissaq anguniarneqarpoq. Sulisut ikinnerpaamik 450 piiaanermi sulissapput. Taakkunanngalu 90 procentii, tassa 405 kalaaliunissaat anguniarneqassasoq isumaqatigiissummi allassimavoq. Tassa soorunami una akuersissumik tunniussineq tassaavoq pingaarnerpaaq uuma aatsitassarsiorfiup aallartissinnaaneranut. Tassa naalakkersuisuuffinni massakkut akuersissumik tunniussineq ingerlavoq. And hopefully we'll be Neriuutigaarput sanaartorneq 2018-imi aallartissallugu. Ukiorlu taanna aamma aatsitassarsiulissalluta. Tullinnguupporlu piiaanissamut piiaareernerullu kingorna mingutsitsinissamut pilersaarutit imaluunniit matusinissamut pilersaarutit Aaron Bachimiit suliarineqarnissaat pilersaarutillu ukiup ataatsip qaangiunnerani naammassereeriarpata sanaartorneq aallartinnialissaaq. Aleqa Hammondip Folketingimi Kalaallit Nunaannut suata Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Taanna uani nuannaarutigisariaqarparput massakkut kalaallimik siulittaasortaartoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ullaaq manna tusagassiortunik katersortitsinermini Folketingimi ataatsimiititaliat inuttalersorneqarneranut sunniuteqarsinnaannginnini erseqqissaatigaa. Taamaattoq Siumumiit peersitaalluni maanna attaviitsuusup danskit partiivinik suleqateqalernera. Taassumalu kingunerisaanik Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasunngornera pissusissamisoorsoralugu. Ataatsimiititaliallu kalaallimik siulittaasoqalernera Kim Kielsenip nuannaarutigeqaa. Tassa nuannaarutigisariaqarparput massakkut kingumut Folketingimi Kalaallit Nunaanni ataatsimiititaliaa kalaallimik tassa siulittaasoqalersimasoq. Folketingimi ilaasortaattagut nunatsinninngaanneersut marluupput. Taamaattorli aamma oqaatigerusuppara Folketingimi inissitsiternerit allallu Folketingimi suliassaraat maani nunatsinni Inatsisartut aamma Inatsisartuni inissitsiternerit taakkua suliassaraat, taamaammat uagut akilerittaqattaarnissarput naatsorsuutigineqanngilaq. Air Greenlandimut ilaasussat Upernaviup eqqaaniittut 94 ilaat novembarip 24-anili qulimiguulimmik, 21-anili qulimiguulimmik angalaniarlutik utaqqisimasut oqiliassassinnaalerput. Qulimiguulimmi S-61 ilaasunut angallassutaajunnaarsimagaluartoq Issittumi Sakkutooqarfiup akuersineraatigut ilaasunut utaqqisariaqarsimasunut angallassutigineqartussanngorpoq. Upernaviup eqqaani helikopterimik angallassineq silamik aamma teknikkimik peqquteqartumik pissusissamisut ingerlasimanngilaq. Tamatumalu kingunerisaanik Air Greenland angallannermullu naalakkersuisoq ualimut ataatsimiipput immikkut iliuuseqartariaqarnermik kinguneqartumik. Illuatungerillu erseqqissaatigaat pissutsit immikkut illuinnartut peqqutigalugit Issittumi Sakkutooqarfiup akuersineraatigut sapaatip akunnerata naanerani angallassinissaq piviusunngortinneqarsinnaalermat. Taavalu ippassaq sammisatsinnut. Ippassarmi sammivarput kræfteqalersimasut qanigisaallu peqqissariartorneranni najuussimagunik akiitsoqalersinnaasartut. Tamannali sillimasernikkut pinngitsoortinneqarsinnaasoq SIK-miit aamma Atorfillit Kattuffianniit naqissuserneqarpoq. Inuunermi qaqugukkulluunniit kialluunniillu kræftimik eqqugaassanerluni ilisimanngisaannarpaa. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq arlaatigut sillimasernissaq, sillimasernerullu ilagaa SIK-mut ilaasortanngorluni Socialfondi aqqutigalugu SIK-minngaanniit kiffartuunneqarsinnaanissaq. Atorfillit Kattuffiattaaq taama aamma innersuussuteqarput. Taamatut sillimaseqqaneri ilaasortatta taavalu isumaqatigiissutitsinni atuisutta assut iluarineqarpoq. Kræfteqalersimasup qanigisani ilaginiarunigit aningaasanik katersuiniunneqarsimagunik katersuiniunneqarsimanngikkunilluunniit akiitsoqalersarnerat ippassaq sammivarput. Ilaqutariit inuusuttukkut Frederikkap Danmarkimi peqqissarnerani ilagigamikku 60.000 koruunit tungaanut akiitsoqalersimapput. Taava kisianni uagut akuerarput, kisianni allarpassuaqarpoq taakani nakorsartittuni, akissaqanngitsut, taperneqarsinnaanngitsut taavalu pissutigalugu ilai suliffimmininngaanniit soraartariaqarsimasut. Aamma ilaqutariit Heinrichikkut aningaasarpassuarnik atuisariaqarsimapput. Taakkununnga aningaasartuutitik katillugit 66.900 kroner sinneqalaarput. Tassa billetsiinnarnut. Kisianni imaanngilaq taakkua kiisa aningaasartuutigigut. Kræfteqartut qanigisaasa Nuummi Københavnimiluunniit peqqissarneranni najussagunnikkit pisortanit taperneqarnissaminnik immikkut aalajangersaavigineqarsimanngillat. Peqqissariartulli ingiallorteqartalernissaannut, tassa Københavnimi najugaqarnerannut nerisaqarnerannullu pisortanit akiliunneqartalertussaapput. Taamaattorli kattuffiit marluk sillimmartaartareernissamik innersuussuteqarput, soorlu SIK-mi isumaginninnikkut aningaasaateqarfik qanigisat perululerneranni angalanissanut, najuunnermi angalanissanut soorlu bussinut qimuttuitsunut, ineqarnermut toqusoqarsimatillugulu ilerrup assartornissaannik qinnuteqartoqarsinnaasoq. Taamaalillutik soorlu kræfteqartoq najornerani akiligassat allallu niaqorluutigisariaqarnagit toqqissillutik, eqqissillutik. Taanna napparsimasoq paakkutareersinnaaniassammassuk, isumagisinnaaniassammassuk. Taamatut aamma Atorfillit Kattuffiat ilaasortaminnut ikiuisinnaasarpoq. Assersuutigalugu ilaasortaq perululerpat kræfteqalerpalluunniit qanigisaasut najuunnissaannut 40.000 koruunit missaannik aningaasaliisinnaapput. Aamma inuiaqatigiinni immaqa tapertaalaartut taaneqarsinnaapput. allatigut aningaasartuutissaagaluit tassuuna ilai matussuserneqartarmata. Taavalu sammisamut tunngasumut ippassaq oqaatigisatsinnut naqqiuteqalaassaagut. Ippassaq oqaatigaarput Neriuffimmut ikinngutaasut, tassa Neriuffimmut ilaasortaasut, kræfteqalersimagunik qanigisaqarunik najorniarlugulu angalaniarunik 5000 koruuninik taperneqarsinnaasut. 5000 koruuninik oqarsimanerput eqqoqqissaanngilaq. Tapiissutigineqarsinnaasormi 15.000 koruunit tungaanoorsinnaavoq, apeqqutaalluni sumut angalaniarneq, soorlu Nuummut imaluunniit Københavnimut. Matumanili taperneqartariaqartoq aamma pinngitsoorani Neriuffimmut ilaasortaasariaqarpoq, erseqqissaassutigissavaarput. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Syriami illoqarfimmi Aleppomi innuttaasut kiisami qimussuunneqalerput. Illoqarfimmimi aporaaffiuqisumi sorsuffiusumilu innuttaasut qimussuunneqarnissaat sivisuumik pisinnaasimanngilaq. Bussilli arnanik meeqqanillu annerusumik ilaasoqartut illoqarfimmiit ippassaq qimussuilerput. Tamatuma saniatigut ambulancit ikilerneqarsimasunik qimussuilerput. Innuttaasut 50.000 missaanniittut qimussuunneqarnissartik sivisuumik utaqqisimavaat. Maannali tassa qimussuinerit Røde Korsimiit allanillu ikiuiniaqatigiiffinniit suleqataaffigineqartut aallartissimalerput. Angajoqqaarsiaasartut 60-imik pujortartarnersut misissorneqartalernissaat Qaasuitsup Kommuniata kissaatigaa. Meeqqat illersuisuata nunatsinni angalanerminni angajoqqaarsiaasartut naapittarsimavai, angajoqqaarsiaasartullu ilai atornerluinermik ajornartorsiuteqartuusut Naalakkersuisunut paasissutissiissutigisimallugit. Qaasuitsup Kommuniata ajornartorsiut nassuerutigisimavaa Naalakkersuisunullu kissaatigalugu angajoqqaarsianngorsimallutik qinnuteqartut aanngajaarniutinik atornerluisuunersut paasiniarlugu quui misissorneqartalissasut. Taamatullu kissaateqarneq Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermi ataatsimiititaliami ilaasortap Jess Svanep tapersersorpaa. Tassa soorunami uagut Qaasuitsup Kommuniani una tapersersugaarput atornerluisoqarfimminngaanniit meeraq ilitsersuunneqassappat taava taamaattoqarfiunngitsumut inissinnissaata qulakkeernissaa. Taanna immaqa takinerusumik oqaasertalerneqarsinnaanngilaq, uani meerannguaq pineqarpoq. Nunatsinni nunaqarfinni illoqarfiillu ilaanni mikinerusuni politiit tassa isasalerlugu nutaamik siulittaasortaarput. Tassa Kalaallit Nunaanni kommunefogedit siulittaasortaavat tassaalerpoq Malakias Jakobsen Saqqaq, Isak Christensen kinguaarlugu siulittaasunngortoq. Kommunefogedit pikkorissarneqartarnissartik ukiuni kingullerni amigaatigiuarsimavaat. Uanilu takusinnaavarput ukiut sisamat pikkorissarneqareerlutik novembarimi pikkorissartut. Ilinniartitaaneq siulittaasunngortup pingaarnertut suliniutiginiarpaa. Allanilli aamma suliniutissaqarpoq. Atortutigut atugassarititaanermi pitsaanerusumik atugaqalernissaq. Taava nunaqarfinni kommunefogedit marlukkaarsinnaalernissaat, taanna marlukkaarsinnaanngippata sulisitsisut akuerisaannut aalajangersimasut saaffissaqalernissaq ikiortigisinnaasumik. Nunarput tamakkerlugu kommunefogedit 50-it missaanniipput. Taavalu ullumikkut ilanngutassiagut alutornarluinnartumik naggasernialissavagut. Ukiorissoruttulerpoq. Qaqortulli katersugaasivia iserlugu aasarissumi naatsiimmut pulasariaqarpoq. Orpiit, papikujuit, sullerngit qupaluararsuillu takussaallutillu nipisiassaapput. Eqqumiitsuliortoq Pulatta Silisøe naatsiivilerisut peqatigiiffiat 2068-imik taallugu saqqummersitsivoq. 2068-imi aasakkut Qaqortumi naatsiiviit ilaat ima isikkoqassangatinneqarpoq. Ilami ukiut tamaasa kiatsikkaluttuinnartut aamma ingammik malinnartartigisoq tassami. Taavalu aamma tamakkulerituut silaanni pillugu ila oqarluni sukkatseriasaa piloorumaartoq. Ja. 2068-imi naativik kiaqimmat escortat panerserneqarput. Kalaallit Nunaanni ilisarnaatit atorlugu kiatsinnissaannik immaqa tulluarsarlugit suliarivakka. Soorlu annoraataleqartinnagu tujuuluaranngortillugu. Usimaana. Eqqumiitsuliortorli aamma alutornartunngortitsiniartarpoq. Tassa kiatsikkaluttuinnarami taavalu aamma sukkatsikkaluttuinnarluni. Taava, ja, ungasinngitsumik tamaasa ila mumeriaannaasagami tassa takorluukka taamatut. Taava soorunami ingattarsilaarlunga. Tassa papikuujuit makku fillimikuujuit. Tassa taamanikkut takorloorpat tamakku oqalersimassaaq Kalaallit Nunaanni naativinni. Ja, tassa takorluukakka, qanoq. Tissinalaartunngortillugu taamatut takorloorpakka. Silaannaq kiatsikkaluttuinnarmat allaat 2072-imi nunarsuaq tamakkerlugu aasaanerani timersornikkut unammiuaarneq OL Qaqortumi ingerlanneqartussaq aamma taamanikkussamut piareersarneqartussaasimavoq. Naak 2068 taava tassa ilanngussiniarlunga immaqa kiassagaaratta taamanikkussamut, ja, OL-imi piareersartugut inuppassuit tikinnissaanut. Ingasaatilaarlugu imaluunniit takorluukkat ilumoorsinnaasut alutornavipput. Saqqummersitat 2009-mi Københavnimi Nuummilu saqqummersinneqareersimasut Qaqortup katersugaasiviani januaarip qaammataata naanissaata tungaanut saqqummersinneqassapput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isuliinnaleqaarput, pisarnersoq malillugu tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq unnussiorluarisilu.